Manibambe kazibini ke ezindabeni ndibulise kwemzonsi lapha ekhaya ndikwamkele kaloku apha edesikeni yeMozulu nansi ke eyakuthanje kokubanzi ke masijongela ngxele yethu ke yemvula nomoya ngokuhlwa namhlanje kukhona ukusibekela uqatha kakhulu futhi uxhaphakile ngale njikala ngusukela nje lonke phaya elaphondo lempuma koloni xhaxhe ke ngaye la 60% lamathuba emvula phakathi kweMonti eBishop phaya naphaya ke ngo60% ePort St John's kusibekela impela kwakhona futhi phaya kwaZulu Natal ayimanga phofu lamimoya ibhudla ngokuqatha kakhulu phaya kunqweme eThekwini kwakhona phaya eMpumalanga namazantsi futhi aseLimpopo le meko ke mbukelo miyaqhuba kwasekuseni ngomsungu imanga la 60% phaya ePort St John's naseMthatha ngokusebekela ngokumandla futhi ekambeni kosuku phaya kwaZulu Natal ngomso kusebekele impela futhi phaya ephondo laseMpumalanga ngo80% phaya kumazantsi aseLimpopo sasibekele futhi eFree State nomoya uthanda ukubhudla kakhulu phaya eBloemfontein eLesotho phakathi kweJohannesburg nePretoria ngokunjalo ke naphaya eNorth West naso ke isilumkiso namhlanje sendudumo ezimandla ngeyona ndlela phaya kumandla kwakhona phaya kwaZulu Natal nendangini zonke ke sithanda ukuphakama kwakhona futhi phaya empuma koloni lemeko kuyaqhuba phanga ngomso kwakunwelwa kaloku kwabelulu lamandla lokho phaya koNorthern Cape singemanga phofu kwakhona ke nezo ndudumo futhi ephondweni leMpumalanga ngomso wona kamaqondo obushushu aphansi ngokuhlwa namhlanje uphaya eJohannesburg othembisa iSoweto naseSandton nokupholeka mandi ke ngo14 ngokuhlwa namhlanje Pretoria ibuye nje bele15 sekuhle kakhulu phaya nciphile kodwa nokho phaya eMelo ifikela kwi10 kanti pholeka mandi namhlanje phaya eMbombela nge17 ngokunjalo lapha kuPhalabhoro kaloku ngela19 elifana ke phofu naphaya ePolokwane ngo16 kanti eMusina futhi phaya eLimpopo ngo20 eliphalale kupholeka mandi noko nge10 nje elinesibhozo masijonge ngomso lemeko izawuthatha isenze kanjani amaqondo obushushu phezulu emva kwemini DR encamini apha eMzantsi Afrika ngamashumi 20 ekhatshwa sisibhozo ngokunjalo napha ke kumbindi waseFree State ngo30 otshisa kakhulu kanti kokugqibela kabalodimo ku25 mnandi kuthena kangaka xesha lemyoli